Was soll denn der ganze Zirkus da eigentlich? Den ganzen Zirkus veranstalt i nur, weil dei Mama morgen zum Kaffeetrinken kommt. Und i hör mir net wieder an, dass bei uns überhaupt net nach Ostern ausschaut. Ja, und jetzt bin i schuld, dass du zwider bist, nur weil du z'bleed zum Oafern bist, oder was? Was bin i? Ja, die ganze Umeinander-Batzlerei da. Gibt's denn da koi einfachere Methode net zum Oafern? Doch, die gibt's schon. Funktioniert aber nur für blaue Oar. Herrschaft, wo kannt i denn meine Eier nur verstecken? Papa, hast du deine Eier nimmer versteckt, oder siehst du sie eh nimmer? Ah, da bist ja. Kannst du dann schon mal bitte die Eier raushängen? Ach so, und i hab schon gemeint. Was? Ah ja, dass i meine Eier raushängen soll. Geh, mir haben Ostern und net Halloween. Also, jetzt sag einmal, geht's noch? Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.